asde hamjang manini asde mayanini bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani asde hamjang manini kanoneng okha panoneng tema khlai ka nengano ob kanoneng okha panoneng tema khlai ka nengano Tenggai maya ke tonggai maya ke temani logi dikhane asde hamjang manini asde mayanini bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani asde hamjang manini ya sama nono tei tong thong ma obar ni wat gelai kha nono tei ya sama nono tei tong thong ma imang ni muk tei chalang kha bukhano bujong maya bukhano methe maya ui tu mangano no no asde hamjang manini asde mayanini bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani bukhao ani no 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 kiriyo no no kumajang nani asde hamjang manini